Karl Friedrich Benz adalah seorang insinyur muda asal Jerman yang lahir tahun 1844 di Muhburg, Baden. Karl Benz sejak masih muda sudah tertarik pada mesin pembakaran dalam atau internal combustion engine. Akhirnya pada tahun 1886, Karl Benz berhasil menciptakan kendaraan yang diberi nama Benz Patent Motorwagen. Karl Benz percaya bahwa di masa depan transportasi tidak harus ditarik kuda, dan ia yakin bahwa kendaraannya akan menjadi awal dari sebuah sejarah baru yang mengguncang dunia. Dalam sebuah wawancara Karl Benz pernah berkata, "The car is born, and it will never again disappear." Mobil telah lahir, dan ia tidak akan pernah hilang dari dunia.